Þrjú bankarán, engu stólið. Hvað erum við ekki að spotta þetta? Ég saknaði þín í dag. Það ekki gott. Það verða að hafa okkur á fíblum hérna. Þú veist ég búin að fá mér í glasi í dag. Langur dagur á skrifstofunni. Já, það var ekki að gera ekki lítil saklu sporgleikur. Amman. Rík, er hann komin heim? Hello, Reykjavík. Þessi springi ekki að fyrir þræði, það ger ég það sjálf. Nefnum þú grjót, stein, nögl, haldi kjafti. Ó, síðar og hvarni. This is fun. Þú brestu með puttan. Máta eiga þennan. Do you have a question about tomorrow's plan? Is there something that is not clear about it? Eiginlega bara allt.